¿Qué hay de nuevo, perritos? Bienvenidos a otro video y bienvenidos a una aventura de campamento. Regresaremos a una de las cuevas más increíbles en las que he acampado antes. Tenemos una mochila, un Billy, una tienda de campaña y la caña Noodle. Nos vamos a divertir. Pero tenemos un pequeño problema en este episodio. Maki está a punto de dar a luz en cualquier momento. Así que en este episodio mantendré mi teléfono muy cerca y lo pondré a todo volumen, porque Maki ya va a estallar. Miren esto, chicos. Este pequeño Field Days está a punto de salir y no sabemos cuándo sucederá. Podría suceder mañana, en una semana o dos. Pero tú y yo vamos a una misión de campamento. Maki se quedará en casa, yo debo salir y será un viaje divertido. No amas hacer esto. Estoy deseando comenzar este campamento, pero no quiero perderme el nacimiento de esta cosita, así que vamos a acampar. Me llamas si sientes algún movimiento y vendré. Estamos a mitad de camino por este acantilado. Estoy muy emocionado por lanzar esta caña el día de hoy. Directamente al agua. Parece que hay muchos peces. Supongo que comeremos pescado asado, pero miren estos paisajes. Es totalmente increíble, viejo. Desde este lugar se ven algunas de las mejores puestas de sol. Estoy emocionado por llegar a la cueva, montar un campamento y empezar a lanzar esta cosa. Lo que voy a hacer es llegar a la cueva, descargar esta pequeña mochila y sacaremos todas nuestras cosas. Dejaremos esto en la cueva. Y luego saldremos a caminar por la tarde. Tomaremos la caña y veremos si conseguimos cena. Pero se ve increíblemente hermoso aquí ahora. Miren esto. ¿Estás bromeando? Viejo. Los próximos días van a ser una locura. Ahí está. Ese será mi hogar. Mírenlo. Sí. Se ve genial. Me encanta. Lo que quiero hacer ahora es montar mi tienda de campaña aquí. La última vez que dormimos en esta cueva, los mosquitos me comieron vivo. ¿Recuerdan ese episodio, chicos? Los mosquitos son de los peores que existen. Y esta vez trajimos una tienda y un mosquitero también. Y lo vamos a montar aquí mismo en la tienda de acampar. No, el agua es lo mejor. Mira esto, viejo. Esta tienda tiene algunas de las mejores vistas del mundo. Miren esto. ¿Están bromeando? Muy bien. Tenemos la tienda lista. Tenemos una cuerda atascada en esa roca y luego la atamos por allá. Tenemos esta malla a prueba de mosquitos que detendrá a los mosquitos esta noche. Tenemos una roca en el frente y un par de rocas en la parte de atrás, así que esta tienda está casi fijada. Tenemos una buena barrera contra el viento, así que el viento ni siquiera va a entrar. Colchón inflable, almohada inflable, y vamos a tener una de las mejores noches, con una de las mejores vistas. Lo que voy a hacer ahora es ponerme mi mochila y vamos a buscar a Noodle, y vamos a entrar en modo aventura. Tengo muchas ganas de poner un pez en la fogata esta noche, así que empecemos a trabajar. Queda un poco de luz solar y vamos a caminar por la costa, a buscar un poco de comida y pues, con suerte y cruzando los dedos, usaremos la caña de pescar. Ese será el objetivo del juego. Mira todas esas ostras, viejo. Millones de ostras.
millones de caracoles y montones de cangrejos. Mira todos esos. Mira ese de ahí. Hay cangrejos por todas partes. Caracoles, ostras. Esto es literalmente como una canasta de mariscos justo aquí. Mira la comida. No hay escasez de comida. Realmente vamos a tener que sincronizar esto con las olas. ¡Bah! ¡Bah! ¡Ah! ¡Ah! Vamos, muérdelo, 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 muérdelo. ¡Oh! ¡Oh, Dios mío! Tenemos uno. Atrapamos uno. Picó, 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 picó. Mira a Noodle en acción. Oh, se metió bajo una cornisa. Justo bajo la cornisa. ¿Estás bromeando? Está ahí mismo, en el borde de la cornisa. Tenemos un pez. ¡Oh! El pez se salió. El pez se salió, se salió. Oh, acabamos de sacarlo. Sigo caminando a lo largo de toda la costa, pescando todo el camino a ver si podemos conseguir algo. Acabo de caminar mucho. Trepé por tantas rocas y acantilados. Aquí es donde quería pescar. Y está cubierto de algas, como si no hubiera nada más que algas. Ni siquiera es agua, en serio, solo algas. Muy bien, tendremos que regresar ahora. Plan B, veamos si conseguimos algo para cenar. A menudo pienso cuando estoy haciendo estas aventuras, lo genial que va a ser con mi pequeñín, mi pequeño bebé. En mi mochila, haciendo aventuras como esta juntos. Va a ser excelente. No tengo recepción en el teléfono. Acabo de revisar si Maki me escribió o algo. No tengo recepción aquí, obviamente. Y no vamos a tener recepción durmiendo en esa cueva esta noche. Creo que voy a hacer viajes regulares a la cima de la colina, solo para ver si tenemos algo de recepción ahí. Para saber del chiquitín. Miren el tamaño de estas ostras, viejo. La caña Noodle. Un pequeño anzuelo y un poco de caracol. Aquí vamos. Va a ir directo al agua, ¿listos? Picó, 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 picó. Oh, peces grandes saliendo. Peces pequeños, peces pequeños. Necesitamos al grande. Miren todos los peces que hay. Oh, hay uno grande allí. ¡Lo tengo! ¡Picó, picó, picó! Miren esto. Miren a este pequeño. Oye, perrito, hermoso pececito. Regresa a casa, ¿sí? Hay muchos, viejo. Hay uno grande allá abajo de esa cornisa. Quiero atraparlo. Es un buen pez. Miren eso. Mira la caña. ¡Tenemos uno! ¡Ya picó uno! ¡Ey, perrito! Eso no tomó nada de tiempo, viejo. Estos peces que estamos atrapando, honestamente, pueden valer 10,000 en un acuario. Miren nada más. ¡Mírenlo! ¡Qué pez más hermoso! Hay uno más grande ahí abajo. Voy a dejar que este se vaya, pero podríamos comerlo. Es del tamaño de mi mano, pero lo dejaré ir. Adiós. Cómelo, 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 cómelo. Sí, lo tenemos, lo tenemos. Aquí vamos. Diferente tipo. También es un pez de acuario, mírenlo. Y no me voy a quedar con este. Solo quiero uno grande.
Aquí vamos, familia Field Day. Me alegra decir que la tienda en línea se ha vuelto a llenar y tenemos algunos de los artículos más grandiosos. Tenemos suéteres nuevos y estos suéteres son muy suaves. Solo deben sentir el material, los mantendrá increíblemente abrigados. Tenemos gorras de camionero, gorras estilo béisbol, gorras suaves, camisetas nuevas, algunas para niños, para la pequeña familia Field Day. También tenemos increíbles camisetas de pesca pequeñas para los chiquitines, camisetas de pesca con alta protección solar, camisetas de pesca pequeñas. También tenemos un par de gorros nuevos en la tienda en línea ahora mismo, camisetas para adultos, diferentes tamaños y colores. Dos de las camisas más geniales del mercado, son cómodas, tal vez unas de las mejores franelas para pescar, sombrero de pescador. Y por último, lo que todos han estado pidiendo, las camisas de pesca que llevo en los videos están en la tienda online ahora. También tenemos un efecto de escamas blancas para cuando estés en el monte y el sol caliente. Esta cosa te va a proteger. Calcetines FDJS y también hemos mejorado el juego. También pedimos un montón de señuelos, así que si quieren ver más de esto, vayan a bankfieldayshop.com. Hay un enlace. ¡Los amo! Muy bien, volvamos al video. ¡Au! Voy a volver al campamento ahora. Vamos a recoger un poco de leña, tenemos que hacer algunas cosas. El sol no está bromeando y está empezando a calentar, así que vamos a dejarlo hasta aquí y volveremos a la cueva ahora. Veremos qué conseguimos, pero no cenaremos pececitos. Tenemos más planes, mejores planes que ese. Muy bien, aquí vamos. Hemos encontrado una leña terrible ahora mismo. Está muy seca. Es muy ligera, se va a quemar rápidamente, pero no pasa nada. Vamos a encender el fuego hoy con esto de aquí. Esto es una taza de café de la vieja escuela de Dog and Gun Coffee, pero por dentro, lo que tengo dentro de esta lata son toallitas desmaquillantes. Las usamos como bastoncillos de algodón que pueden conseguirse en cualquier farmacia en cualquier parte del mundo. He frotado esta cosa en vaselina, así que tenemos una toallita desmaquillante cubierta con vaselina. Es una gran manera de encender un fuego y si estás bajo la lluvia o en ambientes muy húmedos, puedes encender fuego. Usas bastoncillos de algodón o algo por el estilo y los llenas de vaselina así. Este encendedor no tiene gas, solo necesitamos la chispa. Lo que pueden hacer es colocar esta toallita aquí abajo y comenzar a hacer chispas así y verán lo rápido que se enciende todo esto. Lo que quieres es que las fibras queden expuestas justo así. Las colocas encima, pones la toallita así, un par de chispas de esto y se encenderá. ¿Listos? Miren eso. Pones eso allí y así de fácil hay fuego. Es muy fácil de llevar en tu mochila, puedes llevarlos a cualquier parte y es una excelente manera de iniciar fuego, incluso con un encendedor roto. Bien, esto es lo que vamos a hacer para la cena de esta noche. Este Billy de aquí lo tengo desde hace unos 6 o 7 años. Ha recibido una paliza absoluta en toda su vida. Lo único que nunca he hecho con este Billy es cocinar un amortiguador y es lo que intentaré hacer esta noche. Vamos a cocinar un amortiguador. Como pueden oír, es un Billy de acero inoxidable muy pequeño, así que se calienta mucho, muy rápido y eso no es ideal cuando intentas cocinar un amortiguador. Así que lo que tenemos es un poco de harina, sal, pimienta en una bolsa y es todo lo que tenemos. Vamos a vaciar la pequeña mezcla del amortiguador directamente en el Billy. Queremos mantener un poco en la bolsa. Así es como se ve en este momento. Colocamos un poco de agua y voy a empezar a mezclarlo con la mano. Un poco de agua a la vez. Suficiente. Esto ya empieza a verse muy bien. Lo he estado mezclando por unos 2 minutos y así es como se ve. Tenemos un gran trozo de pan. Pueden ver que se me pegan los dedos. Es un poco pegajoso y es por eso que guardamos un poco de harina en esta bolsa. Solo sacaremos un poco de harina. La echamos aquí y seguimos mezclando hasta que tenga la consistencia perfecta de amortiguador. Miren eso nada más. Miren esto, llegó la hora de la cocina. Tenemos algunos de los mejores carbones para cocinar aquí. Aquí está nuestro amortiguador. Ha estado allí durante unos 5 minutos y encontré esta hermosa roca para poder trabajar. Lo amasamos, lo aplanamos, lo cubrimos con harina en esta parte
Y así lo que hacemos es, colocamos la harina en la parte inferior del Billy que no se pegue demasiado. Con suerte no se pegará o eso sería terrible. Lo arrojamos justo así, tapamos el Billy y lo colocamos al costado de las brasas. No voy a poner brasas debajo porque esto está produciendo una cantidad increíble de calor. Y esto tiene como 1 milímetro de espesor. Cada 2 o 3 minutos lo voy a girar, seguiré girándolo, no sé, veamos si funciona. Para esto vivo, viejo, miren esto. Decidí cocinar al aire libre. ¿Por qué íbamos a cocinar dentro de la cueva? Cuando la cocina se ve increíblemente bien aquí. Ahí está nuestro dormitorio. Y miren esto, chicos. ¿Acaso están bromeando? Vaya. Miren esta cosa. Vaya. Esa fue una de las puestas de sol más hermosas de la historia. Literalmente no hay una nube en el cielo ahora mismo. Esa puesta de sol fue absolutamente prístina, fue increíble, chicos. Lo que haré ahora antes que el sol se esconda es lograr juntar algo de comida. Afuera ya está atardeciendo y los mosquitos están agresivos, insoportables. Tenemos caracoles cocinándose además del amortiguador. Y tengo un lugar hermoso para dormir esta noche. Estoy entusiasmado porque no dormiré como lo hice la última vez. ¡Boom! Siempre sabes que dormirás bien cuando tienes una de estas. Estos mosquitos están frenéticos, me están mordiendo las piernas. Vaya, viejo, esto es malo. ¡Oh! ¡Se ve increíble! Acabamos de hacer un amortiguador perfecto. Miren nada más. Perfectamente cocinado por dentro, agradable y crujiente por fuera también. Amortiguador perfecto para un viejo. Tenemos un puñado de caracoles para la cena y vamos a comer eso y eso. Y solo queda un poquito de luz ahí, como pueden ver. Miren, mantequilla. Directo en la cena, pero comeremos eso. No, por Dios, quiero más. Tenemos un poco de caracol ahí. Y lo colocamos en la esquina del pan. Y a comer. No, viejo. Acabo de ir a una gran misión. A la cima del acantilado. Para buscar recepción para ver si Bucky me había escrito. No hay mensajes. Me atacaron los mosquitos. Me siento bien por eso. Que no me haya escrito significa que aún no soy padre. Ya estoy listo, estoy en la tienda.
Es muy acogedor aquí, la verdad no se siente como la última vez. Me acostaré y dormiré un poco y los veo mañana. Sesión de barista y luego pescaremos un pez en la mañana. Algo más grande que pescamos hoy. Muy bien, mucho amor. Los veo mañana, perritos. Nos vemos, adiós. ¡Mua! Oh, viejo, mira la luna. Sí, perritos. Vaya, viejo. Menudo lugar para despertar. Esto es mágico. Es absolutamente mágico. Tenemos un café hirviendo ahora mismo. No hay ni un poco de brisa. Miren los colores. Chicos, miren los colores ahora mismo. Es tan hermoso. Lo que haré será correr hasta lo alto del acantilado y ver si consigo cobertura. A ver si hay un mensaje que diga, oye, mueve tu culo a casa, viejo, vamos a tener un bebé. Con suerte todavía no, pero nunca se sabe. Voy a subir a la cima de la colina. Y veremos si tenemos un mensaje de Maki. No. Este es el lugar para beber una taza de café. Miren esa luna. ¡Wow! Bueno, puedo confirmar que todavía son 2 en 1. Gracias a Dios por eso. ¿Saben? Cuando estaba durmiendo anoche... Bueno, hablando de dormir, anoche fue uno de los mejores sueños que he tenido. Posiblemente en todo el año. Fue un sueño muy bueno y la temperatura era perfecta. En esta época no necesitas una manta, no necesitas un edredón. Necesitas esta increíble camiseta de pesca que tenemos. Estaba a la temperatura perfecta, dormí muy bien. Como sea, tenemos un poco de cobertura. Esto lo que dice es... Buenos días. Sí, estamos bien, te quiero. ¿Cómo estás? Ese es el mensaje que quieres ver en la mañana. Estamos bien, perritos. Estamos bien. Muy bien. Me sentaré aquí y disfrutaré de la vista. Es increíble, viejo. Sentarse, beber el café y luego ir a pescar. Doblemos esa caña hoy. ¡Au! Vamos a aprovechar al máximo este video ahora mismo y veremos si podemos poner a prueba a Noodle. Además, lo que estoy haciendo es comerme el resto del pan que cocinamos anoche. Está buenísimo. ¡Ah! ¡Pah! ¡Oh, eso es un pez! ¿Es una broma? Este es el segundo lance de esta mañana, perritos. Es el segundo lance de la mañana. Y tenemos un pez. No es grande, pero tenemos un pez. ¡Oh, se va a ir por la cornisa! Vamos por aquí, por aquí, por aquí arriba. ¡No! ¡Eso es un pez! ¡Sí! Miren esta cosa. Segundo lance de esta mañana, viejo. Hemos hecho 2 lances y tenemos el desayuno ya. Hemos atrapado un hermoso pez viejo, es un Taylor. Pueden ver que el señuelo se enganchó perfectamente en la esquina de la mejilla. Es un gran pez viejo, miren. Estoy pescando con una línea de 4 libras. Esta cosa pasó debajo de la cornisa y logré sacarla. Es un buen pez, va a ser buena comida. ¡Oh, Dios! Esa línea está completamente destruida. Está muy destruida. Tiene pequeños cortes y muescas por todas partes. Pero vamos, tercer lanzamiento. ¡Sai! ¡Pah! ¡Pah! ¡Sa! ¡Su! ¡Su! ¡Eso es un pez! Definitivamente es un pez, chicos. ¡Oh, está tirando de la línea! ¡Oh, esa cornisa otra vez! ¡Oh, miren el tamaño de esa ola! ¡Oh, este pez le acaban de crecer un par de patas! Es peligroso. Miren esa ola que viene ahí. Tenemos un pez aquí. ¡Oh!
¡Oh, no! Esa ola acaba de sacar al pez del anzuelo, viejo. ¡Ay! ¡Oh! Eso es un pez. Hay otro. Eso es, chicos. Ahí viene. Vamos, Noodle Doodle, haz lo tuyo. Tenemos que llegar allí. Estas rocas son muy resbaladizas. Lo tenemos, lo tenemos, lo tenemos. Miren a Noodle en todo su esplendor. Voy a levantarlo. Sube, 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 sube. ¡Boom, chicos! Miren nada más. Bien, les diré una cosa. Pescar peces como este es una de las cosas más divertidas que puedes hacer con tus propios amigos. Honestamente, este es un muy buen pez. Es un buen pez para Noodle, 4 libras. Pescado en aguas súper peligrosas, pero voy a dejar pasar este. Tenemos uno para el desayuno y nos vemos luego. ¡Ush! Gracias por la diversión. Díganme una mejor manera de comenzar este día. Les apuesto que no pueden. Miren esto. Este es uno de los mejores pescados y más frescos. Tenemos una hermosa situación de cocina en este momento. Prueben esto para una increíble sesión de desayuno. Esto es muy perfecto. Lo que tenemos ahora es un pequeño fuego a la izquierda, solo para mantener un poco de carbón encendido. Luego aquí abajo tenemos un lecho de brasas ardientes. Hay un montón de humo pasando sobre este pedazo en este momento. Este pedazo está ahumándose. Pueden ver que este lado del pescado está sudando. Ya se está cocinando y lo está haciendo muy bien. Le di vuelta al pescado y se ve excelente. Lo que voy a colocarle ahora es un poco de mantequilla. Voy a poner mantequilla por todo el lado del pescado. Voy a dejar que se derrita. Oh, viejo, esto va a estar muy bueno. Miren esto para desayunar. Es un hermoso pescado cocinado. Ha sido infusionado con mantequilla en el fuego ahumado. Esto va a tener un sabor increíble. Miren esa carne. Mantequilla, pescado. No, por Dios. El desayuno no puede ser mejor que esto. Con vistas como esta, viejo. Vaya, es tan bueno. Creo que es bastante seguro decir que estuvo delicioso. Acabo de destruir todo ese pescado y les diré, dio en el clavo. Bueno, esa fue una misión de campamento extremadamente agradable. Me encantó. Me divertí muchísimo. Tuvimos bellísimos amaneceres, fuimos a la cama con un atardecer impresionante y fue una misión enfermiza. Bueno, perritos, la tienda en línea se ha cargado por completo y se ha restablecido con equipo totalmente nuevo. Lo que les mostré antes no es todo, hay más cosas en la tienda en línea. Estas sudaderas de pesca que hicimos son buenísimas. Si quieren, vayan a comprar en fieldayshop.com. Se repotenció por completo, se renovó todo. Una tienda online completa, está buenísima, así que vayan a fieldayshop.com. Echen un vistazo. Muy bien, quiero agradecerles mucho por este video. Me esforzaré al máximo. Quiero seguir publicando video todas las semanas, pero como vieron en la introducción, el bebé está muy pronto a llegar. Así que me esforzaré al máximo. Los quiero y los veo en el próximo video en otra aventura. Gracias por ver, perritos. Los quiero mucho. Adiós. ¡Oh! Vamos a volver a una de las cuevas más increíbles. Una de las cuevas más increíbles que hemos acampado. Sí, viejo, es un gran patito de goma que viene directamente atrás de ti. Esto de aquí es un hermoso plano, suave, hermoso trozo de alfombra. ¿Qué estoy hablando? Es un poco de arena nada más.
se cayeron al agua debido a este increíble viento. Lo siento. Jódanse, pececitos. ¡Ah! Casi me pincho. Miren la boca de esta cosa. Salte. ¡Ah! Esto es molesto. ¿Estás bromeando? Segundo lanzamiento de esta manera. Ven para acá, resbaladizo. Eso de ahí... lo haremos de nuevo. ¡Demonios!